Hacáilta, cad is bríle hacáilta. BLOC Constáin sibh mise Donncha agus Hamid an sotha grílár na mún hanneomh agus plé a dhéanamh ar na nithe beaga nefisiacha has a chaintanta nar Caint na Sráide na Cluisfa in United. Bhí Séan, tá man has na bheithansa agus is dócha bhuiide go maith gom túsa chuir le cuasaí agus ranóid san chéad ceann. Dúir mór pápéireann agus dócha bhuiide iúnach dún tráil so Stafialach. Stafialach, ons chuirfá síos ar gceansa an count ounce lumps is stoil mé. Stafialach, rud aigint mór grí teacht nó duine, mas duine ha gist balcur ar mór grí se he, so dúirfá stafialach féid, stafialach ná. Dúir géis stoil nafil faoin le chuir sin? Alva? Chiad cheann eile an sás mo chóirmach an cheann go deo nótálatha. Nótálatha, an ochil go deo is dócha gur bhí an bhrí atá buint leis ná go dílar fad go húntaach. Tá sé sin nótálatha maximach. Déadach baid an ó pointe bheith nótálatha maximach. Rud aigin nótálatha. Dúr chaid, bíod, bíod. Hacáilta. Hacáilta, an cheann go deo. Well, dámach ihe go maidin agat is doch an ihe ré agus tú tréis dolamunín in óil, dolamunín an dráláis agus a dúpáisteach is cum a gharmh go hart, siad go níorfa gur cum a hacáilta hort. Gidír ché ha cum a hacáilta go hart. An dóileat? Stoile mé. Ní rás mo an echa réid. Ní rih? No, ní rih. Spúla meach nocht. Ó tá go dain. Johnny is Scroggle. Johnny is Scroggle. Is stoilm gur béis an ceann is ansa lomsan is. Johnny is Scroggle, sinna is stoilm an foclacha co ag gorca gaoine ar an goréisc. Ar an goréisc. Agus dá gífa Johnny is Scroggle nún an choréisc go dain hénig. Is dócha go dtífa canna hebh go dúchtar Johnny is Scroggle ar ag gorca gaoine. Muineall Scroggle go maithir is dócha. Fágan mar sinna anamha, anna ceann go deo. Let's an imit about sa. Stoile mé. Op géal ceannaile atá tacha amach ansa ná rud a chur a bheras. Rud a chur a bheras. Rud a chur Abertán is scíte go deo stoile. Scíte go maith ach a sé thar bheith ile gháilach mar Abert nó mar ná mar sin hénig. Tá go dain. Cén bríomhain leis dar retsa? Well, rud a frappáil, rud a olivú, déadfá de rá rud a chur a bheras. Déadfá nuamhóga a chur a bheras aber, iad a olivú chun dólamach ar an bharge. Déadach an réiteoir, istíige i gluthe amána nó i gluthe caide go dain hénig, déadach sesin an ideóg a chur a bheras nó carta buí a chur a bheras go dain hénig. É níile? Déadfá pán a chur a bheras, déadfá hand sanitizer a chur a bheras. Déadfá mask a chur a bheras. Go dtír ché, déadfá sú dólamachstaíthe déadfá an doch a chur a bheras. Stoile mé ha sé úsáideach go maith mar ná. Tá go dain. Gós an chéad ceann eile? Dí? Anna cheann go deo, púncánach. Donúsach Yankatá an stoilm. Go dtír ché, yeah. Duine ó Verica. Duine ó Verica, is dechar chur leis stoilm. Ja, stoile mé. Yanka takisteach. Agus sin caint ar fúncánaigh, fáin leog an chéad ceann eile atá takisteach, so an bhrí bhanúsach atá le fáin leog ná swallow sé sin an tain, ach a brí felle eile buint leis. Tá, is toch go gur fa síos ar mar blow-in an virle, so dún éign tá takisteach sa cheantar nach chun geantar san iad. Dún éign tá tag ó réign tú a tílar Éonáiste. Éonáiste déachar is tócha. Díor ché, blow-in an virle. Díor ché? Lumsan imit about sa bheith. Stoile mé. Anna cheann go deo camerá. An baisténig. An baisténig a le héad a bhaide, a le héad a faointe. Is stoilm, ha sé dechar go maith míniu a bhórtar. Cos a bhí ófáin? Ja, er is toch een maand hoe die bij me leggen rodaigend. Dat dit toch rodaigend mag rodaigend notaal die van een basthénig. Dat wij echt een cool ontog maar handelen. Aan een cool gedoe een bast. Boy, just een enkel gabber. Een basthénig. Een basthénig. Als je aan de heinig gaan raken maar, zo dit van gaaf is dag in een abert. Agus veel kielegen de boetles, sna hen abert. Wacht, is toch een basthénig. Een basthénig. Agus sé caint ar bhéim catá tacha amach ach hanama ducks. Hanama ducks. Anna cheann go deo, but comes na cín is fearlam sa chumá stoile mé. Hanama ducks. Tá ditteach rodaigint amach agus dagurach sé úntasart. Hanama ducks. Hanama ducks an héad a vadre. Gotíor ché. Stafialach madran so stoilm. Gotíor ché. Stafialach mór grí. Hanama ducks. Cawn a haini an go mór letsa stoilm. Pioidach. Pioidach. An bhí háile pioidach stoch ná duine a bhíon díon go maith ar nithe beaga nefisiacha. Gotíor ché. Dámach
réiteoir mar hampla ar fáirt gimmartha nó múinteoir tá méidir te preocas rudí beag bíidecha dear fá gur an duine san peoideach má. Peoide go mamátá. An mémúr déan so scatá tachaach ach caid. So tóilm goile brí féile he buinte caid a cúpla brí a buint leis ach ar an ggéadú síos an bhrí bhanúsa a buint leis ná pel hir sa go goine ach ha brí egent eile buint leis chomá. Tá brí litrúile buint leis chomá de chaide bheith mógat má de chaide mógat Hílíonn se go bhfuil tú spianta nó treachta I dribleoid bhúr má han tú deapa slé agus de chaide mógat han tú treachta. Tá go déin, so tá de first seinte go stoilm mar a dúrísin son a chun nach ach brí féile eile buint leis chomá agus Prince Simon os na betweeners a goine go gona. Bhí sé stig sa show fashion a stoilm. Bhí stoilm. Agus bhí sé siúlar an gaswalk agus cad a háile Gléasta go glánta chomá. Gléasta go slacht fir ach cad a bhí a mothagé. A chaid go déin. A chaid go déin hénig bhí magú le chiabóin le feiscint an fearbocht. Agus ag rógach agus scrogloch chomá. Go dtíor cé. Bhína go bheith a chaide nachna beag an neapaiseach Caint na Sráide an amuigh nach chluisfá in éon áit éide. Gur míle magah. Gur magah.